Malawi today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli kaya muli bwanji. Lero tsiku linanso limene takumana pano pa Malawi lero kwambiri tingofuna tiunike nkhani iyi imene mbuyomu idachitika. Mukumbukira kuti nthawi yake achimwendo banda amene ndi a secretary general a chipani cha MCP adapita ku Mangochi, makamanga kumene kundi ku Mangochi Lulanga, adakapangisa msonkhano kumene kwa chipani cha MCP. Kumeneku kuli MP wa DPP, ndipo MP amene anayima pa msonkhano wa MCP ndi kuyamba kuyenyoza DPP, ndipo iyeyo mukuyankhula kwake ankanena kunena kuti iyeyo ndi wa DPP koma anatumiza anthu ake onse ku chipani cha MCP, ndipo ku DPP ko anasalako yekha. Nde ine nitaona video imeneyi, ife kuno titaona video imeneyi tati koma mkulu ameneyo munthu wake umagwira bwinobwino, kapena muchizungu amati ndi hypocrite. Mkulu ameneyo ndi wodabwisa kwambiri, kapena bodza ndi limene langumuchulukira chifukwa zimene amakamba apa ngakhale mwana sangamavomereze. Ino munthu akanene unena kuti ineyo ndi wa DPP koma anthu anga ndatumiza ku MCP, ndipo mkuyima pa msonkhano wa MCP po ndi kumanena kuti kwacha, nde anthu nkumanena kuti iyeyu ndi MP wa DPP. Uyu ndi Judas. Uyu anakangwauza anthu chilungamo unena kuti akuluakulu ineyo ndi MP wa chipani cha MCP, ndipo kuyambira lero ndine wa MCP, osati kumakhala nkumawanamiza anthu kuti iyeyo ndi MP wa DPP pamene ali wa MCP. Izi timangofuna inunso muoneko, mwina azida kuphonyani nthawi imeneyo, koma tangofuna tikukumbuseni nde mumuone mkulu ameneyo, mumumve zimene amayankhula. Nde mwachizolowezi timakhala tikukambirana ku comment section za nkhani imene tabweresa pano. Nde tatiyeni timumvereni mmene akuyankhulira mkulu ameneyo motungwa. Chakwera awina soti chakwera achimwendo akumbize nanga chambo muzavotera chambo inuyo azawinasha chambo ndimayesa amanena kuti kumakanjira kulibe MCP ndizoona awuzeni aleba besese kuti ya chambo anachosa anthu awo kuja kwa pasi kupeleka ku MCP. Iwo asala kuti achambo asala kuti anthu awo apita kuti ine ndasala kuti DPP kuja ndekha nonse muli kucha olemekezeka. Guest of honor anduna atu alichali chimwendo banda tikaona mwa inu ndimalephera kuchula ngati kuti munthu adalisidwa ndi mulungu ku dziko la Malawi, mmodzi mwayo ndi iyeyo. Ndikuti wadalisidwa mmodzi mwayo ndi ndani? Akhalapo awonderatu, akwati kaonene pakoma awonderatu chifukwa cha maudindo amene asesa. Okawa ndi ya MP, ndayapati MP yetu ndi anzanga MP amene wampati apiti limodzi na MP anzanga, si choncho ndikukwera mtunda atwe chinachitika mwayi mulungu anawakondera
chifukwa cha zisomo zimene anawapasa ndikuwapasa unduna. Mwaona mmedaniso ndikukweraso nedi muunduna momwemo apresident anati kukhala kuona matosa amene tili 193 parliament munja amene angasogolera parliament ili ndani anasokaso ndani mavitu atatu amene hedi nde mulungu ananena kuti kumakanjira sikuponda anthu andale eni akuluakulu koma ine ndizoza mwana mmodzi ku MCP akhale mwini chipani temati siwo wa chipani mwini chipani udindo da secretary general chipani achakulungwa mundu kimpebe nungu kumpa maudindo mcheche vele kama mundu ndopejelecho mukamakona bwana muzikonena kuti ambuye mulungu sikuti mwandikondera ayi koma mwandituma kuti ndigwire ntchito kwa anthu osiyanasiyana magawo osiyanasiyana kocha ona kukhumbize asinjo chifi aja ine ndachimwene takulira nyumba imodzi chimene amandiuza ndimasakaso chiti ngati mulungu wadalisa kuti alamulire dera linoli ndekuti mayi wewo muli chimene mulungu anaona inenso palibe kuti ndikakane chimene andiuza ndichite makaka anu ndikwasirira siku lina lake ndizawavala leloli ndikumavala ine ndikuchula zina lagwada sichoncho panopa sindikuchula mosangalala iyayi chifukwa chonena kuti sindili mmenemo iyayi koma siku limene ndisakhala ndili mmenemo anthu inu muzasangalala nane ndisinauti kwacha lero line ndidakali anthu inu munandisankha 2019 kuti ndikhale MP wa DPP sichoncho ndili kupadya petu kuja mpepi kwa chani apo muntima muni ine bana alasi siku lichani lero ndakhala ndikukufunani kwambiri kuti mubwere kuno anthu amandivutisawa ife tikufuna kunowa kuti MCP ndizomwe yachidiyakulabe pano sindiyakula koma ndifuna ndawalandira nduna ndi onse abwera pano bwana Kazembe abana wanabwera tang'ono awo ndiyati ndiyakumengo chiko kuno musanditayi abana amene abwera apa sindifuna kwavutisa maudindo foro kunokona sitabwerenso koma mbuka pabwera iwo ife tizisangalala bwana tisi alibe tu mthawi anthu awawawo akuyang'anira Malawi yonse omwe inu kuyang'anira mangoji yokha mukatitala ife kunoko ine sinzawina nzanga MP zanga tayima kwacha mmene mutu ndi mmene baba amenewa adayankhulira mwamva nokha mu video imene ndipo chilichonse chimene chimakambidwa amenepa akuti iyeyu munake akuzitchula kuti amazitchula kuti ndi wa DPP nde ife sitikudikiraso kuti tijaje yayi kapena sitikufunsaniso kuti mujaja nokha yayi koma nokha mwazionera nokha mmene mkulu ameneyo adayankhulira ndipo iyeyo mbali yake mukuiziwa chifukwa zichita kusonyezeratu kunena kuti atakhala kuti wapita ku masankho amene iyeyo mfuna mndozi zoti angakaponye voti kumponyera pita munthu amene imene wayankhulira apapamo atakhala kuti wapita ku chisankho iniyo mukhulupirira kuti angakamponyera voti pita kapena akaponyera Chakwera chifukwa mu msonkhano muno mu speech yake amanena kuti Chakwera awinanso
awinanso ete kusonyeza zonda kuti iyeyo atati wapita kumavoti sangakaponyesa voti kumponyera Peter ya mavoti yake tonse tikuiziwa kumene ingapita. Ndeno anthu ngati awa asamati kusise kuti bwino azingowauza anthu chilungamo lina kuti akuluakulu imeyo kuyambira lero wina samakhala ndi ufulu ndipo constitution ya Malawi imalola wina nense kusatira chipani chimene iyeyo akufuna. Nde asakhale kumawanamiza anthu nena kuti ine ndi wa DPP komano MCP imandisangalatsa kapena MCP iwinanso anthu anga ndatumiza ku MCP pamene ine ndasalira ku DPP. Ayi boza silabwino kuti bwino anthu kumangoza chilungamo kuti ine akuluakulu ndapita mbali naye. Nde zimenezo zimene ndimafuna ndikukukumbusani ngati mwina zida akuphonyani pambuyo. Nde mwachizolowezi subscribe to the channel, comment, like and share. Turn on the notification bell kuti tikaponya video ina zambiri zisakuphonyeni. Nde tsikuli tangoliyamba kumene tiyeni tikhale tikusatirana mzigawo zinazi. Makomanonse.